Chwng aro sai mankha Amit Shah chini Tripuri jati rokni bagwi kaisa permanent solution naimani. A jagao waidok, bo waidok swngkha je CAB pass wngwi thangnai. November kintu CAB pass wngya kho. Tini chwng o jagao achuk laikha tei chwng o jaga kaisa alliance wng laikha. IPFT Tipra ha tei TSP dolni gwdalwi. Tamni bagwi hinkhe borokni naharmung tei borokni je demand tongmani bai chini demand thansa wngmani bagwi chwng thansa khe samung khlai laimani hwnwi kok chap laimani bisingtwi tinini o je panda songchajakha. Tabuk thaisingo kaisa je swngmung swngmani ang abono sanai. Tamni bagwi hinkha hinkhe chwng abo sana swkang ang kaisa kokno khursawano. Chwng thangnai 29 tarik November 2019. Aphuru Home Minister bai chwng emergency khlai kaisa ringjagwi jotto political party rok chwng thangwi Delhi o kaisa horni 9:30 ni somoio 29 tarik o chwng bai Assam House o meeting wnglaikha. Meeting phuru o jagani CPM ni Manik Sarkar bai kobo manjak, Jitendra Chaudhary bo invite manjak, kintu borok thangliya, tei Congress rok bo thangliya, tei bad baki je party tongmani joto thangkha. Chwng aro sai mankha Amit Shah chini Tripuri jati rokni bagwi kaisa permanent solution naimani. A jagao waidok, bo waidok swngkha je CAB pass wngwi thangnai. November kintu CAB pass wngya kho. Bo saka norok CAB pass wngwi thangnai, abono twi norok kok ta sadi, sawi bo kuno lab wngla. CAB already pass wngwi thangnai. Tabuk CAB pass wngmani yagulo bo norokni bagwi, norok thangnani bagwi kuno permanent solution toda tong hinwi swngkha. Joto political party rokno saka, joto jani ja laibuma simi sawi thanglaikha a jagao. Samani yagulo chwng a jaga tabuk je Tipraland sano hwnwi thaichingno je proshno kasamani, Tipraland sano hwnwi IPFT chwng Tipraland sano hwnwi je tam hwnwi kami bising bising borok rokno sawi tongmani. Ang a kokno kisa sanai. Khorokthamni yagulo Mebar Kumar ma sao, puila Bubagra saka, aboni yagulo INPT ni president Bijoy Rangkhol saka, boni yagulo khe Mebar saka. Mebar o kokno saka, Tripura hao borok bangwi thangkha, kisa problem wngkha, a kok sao. Yagulo borom gwnang Home Minister Amit Shah bai sajaka, Jamatia nwng tongra di, bui kok sagra thung hwnwi saka. Hinkhe a jagao bo kok thaisa phano ma sabuliya, a je puila samano kare kok thaisa phano ma sabuya. Tipraland jodi no bo hamjago hwnkhe Tipraland ni T thaisa bo bo sabuya a jagao. Kunu dophani bagwi solution ni, permanent solution je bar bar, bar bar, soi bar swngkha, je Home Minister soi bar swngkha, norokni dophani bagwi permanent solution tamo tong, norok sai khna rwdi hinwi swngkha. Mebar Kumar thaisa kok saya aro o. Kintu aini phai oro sangbadik sonmelan khai sai tongkha je chwng Home Minister bai malaikha, Tipraland chwng manai hai manai hai sai tongkha. Ang tongo a jagao. Ang tongo, ani president tongo. Ang to kok saya, ani president sao. Ani bwskango no Mebar achukjak. Bo to thaisa kok saya. A jaga sakhi ang tongo. Hwnkhe abo hai khlaiwi borok oro Tipraland, Tipraland hwnwi sawi tongo hinphano lukurokno khwiwi butua swnamwi tongo hinphano borok aro minister bai malai se mangraya. O jagao borok ajwk kokha. Tam hwnai wngko gono obosthan tongkha Khumulwngo. Abo Khumulwngo gono obosthan tongmani karon hwnkhe o jagao jeta 9 tarik, 9 tarik da. O salo TSP simi se Tipraland sano tamo. A salo TSP simi je chini president, TSP ni president borok gwnang Chittaranjan Debbarma bo saka. Permanent solution tongo sir, tumung norok naikhai. A jagao saka, sadi hinwi saka. Bo saka ADC area norok ri, chwngno ADC ri rwkha. O ADC area bisingo majority tabuk bahaino o Tripuri jati rokno. Hinkhe tumungno beko ain mutabek nwng abo naikha hinkhe, abono tumungno haste swnamwi rwkha hinkhe. A jagao je majority people, a jaga gonotontroni ainni mutabek borok thangwi thango, tei borok phiyokjagwi thango. Hinkhe abo rwkha hinkhe chao hinwi sakha. Aphuru swngkha, "Nini yago norok kuno abono twi document tuda tubu?" Hinkhe, "I tubu." Hinkhe wngkha submit khe kwlangni hinkhe submit khlai khe phaikha Tipraland State Party. Abo adini sal. Acha, tei kaisa sal khe borok o jagao Tipraland mannani hinwi ringjaknai hinwi borok ringjakha hinwi saka. Tei o jagao borok inner line permit ni ayang gosiwi nakha hinwi bo saka. Kintu a jaga o naidi bwswk khwi kwchakha. O jaga o je Dosrambari o kono muitu narwknani bagwi je 2019 o 8 tarik January o a jaga chini borok rok je CAA no twi kok khlai phuru, tamhnai jomayet phuru kokjakha. Abono twi muitu narwkna bagwi aro achukha. Achugwi aboni bagwi chwng wngkha o ringjakha, Delhi o ringjakha. Delhi o ringwi twlangjakha chini 10 jona borok thangkha. Thangmani karone borok saka tabukle a jaga o kok wnglai sinai, mane man sinai abo borok bisingtwi khobor mankha ta, jeta a jaga o tabuk je bongni demand khlaimani tabukle man sinai. Aboni bagwi chwng swkang bariya kasoya khe wngya hwnwi borok oro gono obosthan tongkha. Kintu borok osthayi gono obosthan tongkha, ring ribo ringjakliya, norokno jaibo khaijakliya, obo hai rwnaibo khlailiya. Yagulo sai rwkha chwngno inner line permit rwnani bagwi chwngno kendro ringkha hwnwi borok thangkha. Khud president khud sakha. Abo hai khlaiwi thangkha ta. Aswk simi se borok sida ekdom tam hwnai wngkha nanani, mileage nanani, rajniti ni mileage nanani, abo simi no borok bong rajniti ni bodol kwmajaknai kirijago, amswk simi se. Tipraland borok asole abo tatal.